Hoy aprenderemos cómo grabar con Scratch sonidos producidos por nuestra voz y el procesamiento de datos que realiza la computadora para capturar las entradas de voz y producir las salidas de sonido que oímos cuando grabamos. En nuestro caso estaremos seleccionando el objeto en el que queremos que sea grabada la voz. Es esta muchacha con vestido celeste. Le damos clic y luego vamos a la pestaña de sonidos. Damos clic al micrófono que está en medio del parlante, la carpeta de archivo, para grabar un nuevo sonido. Cuando damos clic aparecen las herramientas de grabación, la de reproducir, la de detener y la de iniciar grabación. Vamos a hacer una grabación de un sonido que nos puede servir para arreglar o enriquecer la melodía que hayamos importado. Vamos a dar clic para iniciar la grabación. Detenemos la grabación cuando damos clic al botón cuadrado. Vamos a oírla. Luego, mediante los efectos, podemos suavizar o modificar la melodía. Y también podemos cortar o borrar los pedazos que no deseamos que se oigan. ¿Te has preguntado cómo puede la computadora capturar estos sonidos y grabarlos? Pues bien, estos sonidos grabados en la computadora se llaman grabaciones digitales. Son digitales porque pasan de las ondas de sonido a los bits. La computadora procesa bits. Pero ¿cómo hacemos para que las ondas de sonido se conviertan en bits? Bueno, lo que ocurre es lo siguiente. Cuando hablas o cuando emitimos cualquier sonido con nuestra voz, palmas o ambientales o efectos ambientales, el micrófono recibe esas entradas de datos y las convierte en ondas eléctricas o impulsos eléctricos. Luego estos impulsos son enviados a la computadora mediante un dispositivo que captura los datos de entrada, esos impulsos eléctricos. Ese dispositivo los convierte entonces en los bits o datos binarios que ya la computadora puede procesar. Es así como se convierten en información digital. Cuando ya está convertida en información digital, entonces la computadora la puede almacenar, reproducir o modificar. ¿Qué pasa cuando queremos escuchar esos sonidos que grabamos? Entonces, estos números binarios o datos binarios son enviados a un dispositivo de salida de datos que convierte esos números de nuevo en un voltaje eléctrico o impulsos eléctricos que los envían a dispositivos de salida como son los parlantes, y es así como podemos escuchar de nuevo las ondas. ¿Te parece maravilloso el trabajo que hace la computadora? A nosotros también. Pero es el momento de modificar tu melodía y entonces hacer tu obra creativa personal.